Pemirsa Pinaka RS Sanai Kejudi nampenin COVID-19 RS PTN Unud taler jagi ngemargiang rapid test miwah tes polymerase chain reaction utawi PCR. Sangkaning punika mekata pemidabdab sampun kemargiang tur ke Siagayang. Manut pengandikan Direktur Rumah Sakit PTN Unud Dr. Dewo Putu Gede Parwato Samatra, makata serana PCR sane jagi keanggen ring Rumah Sakit PTN Unud, wantah wantuan sane kaician saking Menko Kemaritiman dan Investasi. Wantuan inucap jagi rauh malih awuku. Ini genahnyane sampun kasiagayang turing rahina somo tanggal 12 April war sekali tali kali dase serana inucap sampun wenten ring Jakarta. Risampune genahnyane sayage wau serana inucap jagi kebakte kegenah punike. Menawi teu serana punike sampun preside kaangen malih awuku. Ngenenin indik nurek sayang swab preside kemargiang ring Rumah Sakit PTN Unud tur malih siosan preside ring RSUP Sanglah. Kuentanan anggo medis taler sampun kasayagayang. Yudi Karnaidi, Bali.